аша иштта дӀайоккхуш ю нохчалла. И лакхара балхо накъосто бара, цо 2009 годехь элира, и гӀазкхийн план вайгара нохчалла дӀаяккха. ХӀунда аьлча кхидӀа вай аьтта хир дуй хууш. Цундела хӀара Кадыровера латта а бина вай паччахь бохуш, цуьнан кӀентий мелла метте ваха а хойшина, царна вай хьеста а луш, царна геройш а луш. Вай къонахой, вай махка ларбеш берш, бел церан вай цӀе яккха а ца яхьаш, и нохчий хилла вай. Суна уллехь дӀадаьлла бераш цӀе яккха йиш яц-кх цӀахь волуш. Ас ма яккхарий всё равно. Со Ӏаш волу улица Кадыровн балха вахана волу улица бу. А суна сайн уллехь дӀакхелхина кӀентий бераш, и церан цӀарах хилла ара улица. ХӀунда аьлча махка ларбеш, гӀазкхаш вахкавелларг а воцуш, гӀали чохь мародёрство йинарг а воцуш, 96-й годехь чувахча мародёрство де, и сан улицега суна хаьа, и муьлха квартира дагайогӀу суна цо мародёрство дина. И муха чу ваьллера а хаьа суна, цхьа квартира яра, меллег йохийна, и тӀаьххьаллера, и квартира йоха ца луш, и неӀ дукха чӀогӀа йолуш. Арара решётка первый этаж тӀехь сеттайна тӀогӀа чу а бевлла. Цу чохь кегош бу тӀе вахана цо, кегош ахча цхьа 50 рублев ахчанаш дара, моьтту цхьа фальшивый ахча. И мел цо хилла иза. 50 рублев ахчанаш ду цу чохь. ТӀаккха волша ас бан хьадалла и ахча, царна моьттуш хилла со и цхьа сайна. Хьадалла и ахча аьлла, иштта цхьатера, доькъар дац бан ас. ХӀара ахча хьалвалла ас, и массаьргара ахча хьаоьцу и датӀа ду. ХӀокхунна хӀун хир ду хаьий шуна? ХӀара конце концов хуш духкуш йолу къена зуда юй, цунна кара кхочур ду хӀара 50 рублей. Вай и дийр дац. Олес и 50-ш датӀа ду, топпаш ахча ду цигахь. ХӀара вуй, хӀара сан улица, беггу и кӀур кегийна. Цуьнан цӀарах ю сан улица. ХӀетте суна ца лаьа иштта. Суна и Кадыровна хьесталуш, Кадыров хьалхара дуй ведда дела ца лаьа суна. Со кхин нохчи ву. А Кадыровна соьгара нохчалла дӀа а яьлла, бусулба хилча, со аьтта хир ву лело. ХӀунда аьлча молла хир ву суна шок лоькхуш, со муха лела веза бохуш. Ца оьшу суна. Вистхир вара со. Алло, со хезаш вуй? Вистхила, хезаш ву хьуна. АхӀа. Хезаш ву, хезаш ву, вистхила. Де дика хуьлда, хӀара хӀун яра сан иза? Оцу Сирия нохчий ба ма бац, Сири бохуш вара. Суна хетарехь, нохчий Украине дӀаоьхуш бу хӀинца тӀом бан. И нохчий, оцу Украине боьлуш болу нохчий бац, цара ахах лица дийр дуй те, вопрос дара сан. Ваьлла шуна со. Цара ахах лица даг дац, обнулиться даг ду. Это. Эй, иччалахь, цигахь Ӏа Ӏийна, жима волу девешин кӀант, цӀена нохчийн мотт буьйцу, гӀиллакх дойзу цунна, адам дойзу цунна, ши дикка вахина вехаш Ӏаш вара цигахь Киевехь. 90 годехь дӀа а вахана. Нохчий а бохуш верг вац. ЦӀена нохчи воцург цхьацца отклоненеш йолуш хир ву. Под влияние, который попадает. Всё равно уши вливают. Одно и то же. Просто вай нохчий ма буй, эцу Иорданехь диясия, цара хӀинца цхьа 50-60 лет хьалха где-то вай Сибрех дуьгу хенахь, эццехь хиллачо боху, вообще нохчийн мотт бицбелла цхьаъ вацара. ХӀинца воккха стаг вара, ша жимош дагадогӀура шена. И нохчийн мотт строго бийца безаш бара шен цӀахь. Массо а хӀумаш соблюдать деш дара. ТӀаккха тӀаьхьаренний хан. Со ала гӀертарг хӀун ду, нохчий оцу Сибрех бигана. Цхьа какой-то процент русификации юкъаеара. И в одно и то же время царна хӀунда хилла и хӀума, вот цунна ойла еш ву-кх со. Церий дӀабаьлла гӀайгӀачул нохчийн мотт. Вай дӀабаьлла. А цо хьадийцарехь, цӀенна нохчийн мотт Ӏамош, массо а и институт юй, и йолуш яра нохчий. ТӀаккха нохчий, суна ма хаьа, цхьа шен хан тӀе а кхаьчча, Цхьа тӀаьхьара зама хир ю-кх хӀара меттанаш, кхиберш галбуьйлуш. Иордани цига дӀаихна, шайн компактно охьаховш хилла цхьа жимма шайн латта ой. Цундела цара лардеш хилла а, кхетий хьо? А тахана хӀинца, например, дӀабохийна, сибрехой дӀабохийна ша, овша а всё равно вовшах тӀекхочуш, тӀекхача аьттонаш болуш, кхин цхьа а русификация ала хӀума дан дац, обычно при коммунизме йолу хьаена цига шайн нохчийн мотт, шайн гӀиллакхаш, шайн Ӏедал цара лела а дина, дицдина а дац. Единственный акцент хилар церан дуй къамел деш. А кхузахь Европе ул-улли ца нисвалийта гӀерташ дӀасакхийсса. Подальше вовшах вовшахкхета дуй, иштта меттигаш сабитийта. А меттигаш дуьххьара 2003-м иштта хьалогӀучайнаха чеченский комитет олуш, оцу хенахь цига меллиг вовшахкхеташ, дӀа милох мича дӀавахана а хууш, юха иштта вовшах 100-200 даже километров вовшах тӀе а оьхуш, гергарло а лелош Ӏаш дара. Мича? Комитет Европа. Мича? В 2003 году, например, оцу Франции, Париже яра-кх чеченский комитет. Понятно. Юха аза а цигахь цхьа афераш лелийна, ца хаьа цига хӀун бахьана дара, вай нохчий а тоже замешаны, цхьа квартираш цхьаъ по блату цхьаъ даш, хьадаш, цхьа ахчанаш цхьа гучудуьллуш. Ну, азам а доцург а, одним словом, дӀаехира-кх уьш. ГӀазкхий там потрудились. Юха следом вайн тӀаьхьа хьабаьхкира, чтобы агитировать, значит, 300, 250, 200 тысяч оцу хенахь иштта численность йолчайнаха, молодёжь, только телефонаш яра, интернет юкъа йолчайна, яра тузик санна беш, хьа а баьхкина, и начали под это, кхузахь хьуна ма ховра, Даллахь, мотт а пока ховш бац, яра момент юкъа йоьлча нохчийн мотт буьйцуш, Telegram хилийла, хӀу, Facebook хилийла, цу чуьра а лаьа а ховший, и циггий, тохий, бусалба дин царна, цара юха Сири дӀа а эхича, пропаганда йолийра. Иштта дӀадахара а дуй. Тахана вайна хьол обрусеть диний, объевропаться диний дац вай, а арабизаци аз полный ход йоьцуш ю. Ну, гой хьуна, гой хьуна, вай хӀинца хьалаьцча, вай мотт хьалаьцча, вай ламаз деш буьйцу арабой мотт, а вуьшта гӀазкхийн мотт бу вай мотт юкъахь берг. Гой хьуна, уже нохчийн мотт факультативный бац шен Нохчийчохь. Уже ма ю иза, по программе русифицировать беш бу. Суна ца деза иза, чалбанаш дохке, под арбой косить деш дуй, и хӀума суна цкъа ца деза. Амма ас боху хӀун ду, вай цхьа онлайн курс юй нохчийн маттахь. И дӀа а йиллина, вай бераш Ӏамо деза, хьала ваьш школаш яц вай, я цхьа а гӀирс бац. Делахь и онлайн чохь и цхьа стаг вахьа а хиъна, цунна гӀирс дӀа а белла, цунна ахча а луш, и вай по всему миру берашна дийнахь цхьа сахьт хуьлий, ши сахьт. ХӀунда и мотт хӀунда ца ларбо те? И самый минимум хӀума ду хьуна, къа а ца хьоьгуш кхин баш вайна далуш. Ас школаш е ца боху там, университеташ е. Вот цӀахь Онлайн, я ма ю цу чохь, онлайн, я ма ю кху. Ю, Египетка ю, онлайн ю, вай бо, ю, шу. Даля. Аллаху хастам, алхьамдулиллах. Сом хал, хӀун бакъдерг дезахь, и яйош нохчий тӀаккха цига, и хӀума гӀар ца доккхуш, Ӏаш балахь чӀогӀа слабый нах ду вай. Ам, дарас, вай слабый ду, признать дан деза. ХӀунда аьлча слабый вуй, ахь признать дича, ахь хӀун дан деза, ойла ю ахь кхидӀа. ХӀокху хьал тӀехь Ӏела ма дац аьлла. Слабый хила луучу вай и вуьсу. ТӀаккха цхьа вайга хӀара нормально ду, мехь цхьа вон цхьа таг кхета ву, хӀара вай хӀума дац шуна, хӀара товш дац шуна, вай эхь ду шуна. ХӀунда, представьте, со адвокат тӀе воьду, жуьгтийн адвокат ву кхузахь. Мел нохчий хьаоьхуш, дукхахберш нохчий бу оьхуш берш, хӀоккхул мажош. Ваьллича, и нохчо сагатдан до, вуно генара хьаоьху 200-300 километр, хӀунда аьлча эца хьавеана волу стагана цунна немцойн мотт ца хаьа. Немцойн адвокаташ дукха ма, но цунна ца хаьа. ТӀаккха русскоязычный адвокат лоьху массара. ТӀаккха хӀара ву жуьгти ву русскоязычный. Вуно генара хьаоьху. Представьте, за это время кхузахь бераш адвокат гӀо, полици гӀо, кхечанхьа гӀо бохуш, хӀокхеран хьехамаш беш хилча, вай адвокат хир ма вара. 300 километр стаг генара хьавогӀу, представьте, доккха хӀума ма ду. Юха кхузахь